omwanchi omorigereri na okwaniri Yesu abakwe na emambia ndengia omonene Yesu Kristo atwancheire erinde tonyara tokomerana haigase TV ito ya Ndizi TV obwansu bw'omugusi tonyara togosanga ringana ria Nyasaye onyaga gogoseseniwe emambia rero ni mbengo sanga naye igoro ya amabera a Yesu Kristo asege songo batanga the compassion of Jesus Christ na ninsome kurase kitabu kya Yohana isano isato chakere isato haboroki w'abamariko na abafarisayo bakarenta omukungu obwatetwe ase obotomani bakabamo bekire gatigati bakamotebya omuorokia omukungu oyo nigo habwatwaga gokora obotomani nabo ase amachiko amsa atochigete kobaaka amagena abakungu banga buna oyo naki haye ogoteba igoro asare bagateba ringana eri ase hokomotema banyore hinchira bakomosoera korende Yesu agekumba akalika nekiara kiaye inse barabwo koba mentire komoboria hakagororoka hakabatebya era oyo ere oyo tali nebibe hase egatia ino abe oyo bweritangani komoruta rigena hagekumba naende hakalika nekiara kiaye inse barabo bagachia koyaigwa bagasoka oyomo akabaga akanabwo habagaka nabwo bachagete Yesu bweka agatigara no mukungu oria oteneine gatigati tatomo Nyasaye twakobakire twagotogire aseringana riao bura tuguchiko sangaringa neri twekeiri nse asore onyago gotokwanira se henchereri toranyare tokoigwana onyago gotokwanira ne chinkoro chito na magimaito na sabira na kwegena aseta Yesu Kristo motorito amen. Yohana ni gagoturikera igoro ya Yesu omonyene na Yesu omonyene ni gokonyora arenge egesege tuno kemiseituni na nigo yarenge mambya chuni gachire ase ekaru ime abantu nigo barengo basengencho nigo yangeri tukoryo sasima na boigo egento gekongo kiga abantu aba bamoreterete nigo barenge n'abantu abahoroki b'amachiko na nigo barenge n'abafarisayo nigo bamoreterete omusibati oyo erinde Yesu ache kobeko muuringa tigo omusibati oyo akwamagena lakini Yesu niga bwato obungaini bukorwa igoro asengencho nigo abatote onga nigo bachete asoko motema onye neri chikomba bwaterio gwako musibati oyo amagena lakini bono bachire asengencho barigereringa amaene oyo na bwatetia machikamsa erengo twanchira ari tomwaka amagena na boigo abantaba abariki aba naba farisayo barabu nigo batagete amanyinga aiteke asege songo totanga they were calling for the blood na Yesu omonyene niga aro Yesu bwa mabera tari Yesu bogo itera amanyinga nigo akabarigereria hebuku ya nayo ntenga akabarigereria hagekumbanse hakaimuka igora akabatebinga oyo tanya okorekebe habe oyubweri tangani komwaka ligena na oigo naenda akaikumba hakarikanse gakoimuka igora kanyonere bwe kotigarite no musibati oria na boigo hasobogima bwito bwakera lituko ebintu mbire togwetera labda twakumeirwe batebire omonto abwente goitwakwe labda nyonayo moye nabora abenga nigo konya gokumera abantu gotango yere ebintu ebyakora nigatakire itwakwe gago itugagokwa ningorende togochikoranderia Yesu yotogo sasima Yesu bwa mabera nekeraro yibwa mabera
nigarigeti kero omonto tanyara gosira kero omonto anyora obogima bwa kare na kare nabo igo omosibati oyo goetera amabera Yesu Kristo niganyorete obogima ase eng'encho richiko riaenge goteba itwakwe nabo igo ebinto mbire togokora ase amagima itakera rituko richiko rigoteba toitwe tokwe tosibwe kinyonga lakini Yesu Kristo niga torochereta amabera Yesu Kristo ochire otororeire amabera otebire bono ng'a ntori goitwa otebire oyo otanya gokora ekebe aboyibweri itang'ani komoruta rigena gose aboyibweri itang'ani kong'enta omosibati oyo nabo igo nyona ase obogima bwao labda ore gari ochandegete gwakumeirwe nyone kanisa gwatigire gochia gwatebire nche bono rinde rionsi na richiri kabe batebire nche no mutayai nche no moibi nigo nache mambi abono nkomoyo ng'ana ki Yesu bwa mabera nare ready go receive ase ng'enchere ntato mino akoiranie asobwanchani bwae Yesu oyo te rusa na neti na machiko amsa lakini nigabairanereti n'obong'aini akabate ng'a hoyo tanya gokora ekebe aboyibweri tang'ani komwaka nabo igo nyone enchireri togoetera ebinto ase rituko nabera abe ngokora ore 1 or 2 kwanyora omonto oibire isiko gagwa abanto batete komosamba nayo omotang'ani kogora ebetiroli kweba ng'ayo omonyene ebibembire ogokora neri bitaracha teneni obwatwe nabo igo ntubuna abantu ba Yesu Kristo nigo tubwente gotwara amabebe asa abantu bande ntobwente korigeria abaminto bagosira ntobwente koba abantu baringa tiga omonto oyo orwarire mono tigakwe nainde taranyora Yesu omonto oyo okorire ebi mono atagokwa gagokwa ayoko okemio y'abantu kereko genda ase omorero kare na kare lakini nkore na Yesu ng'ambia mono ase ng'encho nigarigereti omosibati oyo akarigeria obogima bwae bwa motwe ng'a omosibati oyo asa goitwakwe obogima bwae tagochikonyora obogima bwa gochimotwe na Yesu omonyene nigachete enseye erinde nche nae tonyora obogima bwa kare na kare nigo nkomwene ningbia mono ase ng'encho pira obogima bwae bwa kare na kare hango bantu bande ntori moyo hango tuite tukara amagena mrabo igo bono amagena aya bono okoruseirie ororo inchu ase Yesu labda aya bono ogwepima kwara nche no mutayai nche nakorire gento gete nche naibire nche narameta abantu tigantige kogenda nyone kanisa ase ng'encho bono kanisa labda gwaimincheire baka abantu kanisa tigangote mambi ya bono ng'a Yesu oyo noibwa amabera bado amabera nagendrete kobororo nagendete gotenena ekerora mo obogima bwao nigagokosibia nainde ebe biao nigo bigosibeka kegima nainde togwetera tokogenda gwetera emechande yogwetera ase ng'encho obogima bwao bwasibigwe omosibati otogoteba ng'a nigatogete gagokora ekebe keri kiobotomani tari ng'a n'omonto otogete oigwekante ng'a nebi bagokora niga abakwani aba n'abafarisayo bamonyorete gagokora bakamoreta nainda andake ng'ebori ng'omonto barenge gokora nerere nga yairetwe ere nga yatigetwe labda nabera abe ng'atamete nabera abe mbamoikereti lakini nigo togotebu ng'a kero yaigeteri chinse echo bakomoreta n'omosibati obweka baretete nabo igo nyone nabera abe gwakorire ebinto mobwatiri mwesi naye bweka kwabwatwa tigangote ng'emambi ya bono obogima bwao naye Yesu amwire bochenchie naye ogochenchi muntu onde taiyo bogima bwae bogonchoreria Yesu naye aroreire amabera naye kwabwatirwe naye abwatira ase ebibe biao ogokora nekera akobwatire ahenchu ase Yesu anyare gagokonya inchu ase Yesu anyare gagosibia ebibe biao ase ng'encho obogima obo togwetera ase rituko kera rituko ase rituko rinde bwabeire okomorigereri gwateba ng'a himbe ting'etera nkore chidili chia 1-2 bogima obo tingoeta ase chidili echo kwanya kwabeire omonyabibe
nainde kwanyora nayo gukumira abantu bande gwateba abantu ababeire bobe abantu abatoibeire bobe kweba ng'achi diri chirio kora nebibe bone mambi abono nte twerigereria bweko monyene orenga osobogima bwao yare koba nerige na tware koruta nkoba kware ngo ibweri tanga ni koruta lige neri gose naye kware koimuka munabagaka basinga nchebu kuyanego ntenga nigo baharinga abasacha bakaimuka bakagenda oyomo asoyomo na niteri ko baruka abasacha igorioka na inde otenga nigo baharinga abagaka meaning abagaka bamaiteri ichiko bamanyete nga omuntu gakorira obotomani gose kanyoru gakora obotomani nigagwakwa rigena nigagoituna amagena mpaka akwe nabo igo nyonae enchira nererio okora ebinto biao labda nyona abaibori bao baare ng'obwenerete gokwa yani bakorigeri baichana ng'a inki kiagete tugatwara omwana oyo mwana otabwenete koba oyo ito bono nobwenerete ayo bweko monyene bwerorera amabera ase ng'encho Yesu no munge bwa mabera already okororeire amabera ogosibirie ebibe biao seng'encho yane naye nero yagereta agatokwera ase omusaraba ogocha kwa Yesu Kristo nigo achete korigie kigiasirete neke giasirete ninche naye bono ase ebibe biao okonyagokora labda gwakorire ebibe kwebukirie ebibe paka yani oroche ngabogima bonde mboiyo gochimotuga tigango tebi ng'obogima mboro ase Yesu Kristo obogima mboro torigo siraigo Yesu abao hosbasa go siraigo igo bono Yesu ekerenga kia achete enseye niga achete korigie kigiasirete na ekigiasirete ninche naye bono emambi ya bono nche tigango tenga kao Yesu obogima bwao tigago chandeka ngabona ayo ochandegete omenyereta amarwire 24/7 omenyerete mechando mpaka kwerokire mechando mpaka kwerokire marwaire tigango tebinga Yesu nigachete korigie kigiasirete nyono oborwire obubwao nigachete koborigia abobwenie nyono obotako obubwao nigachete kobugorigia abosirie aseng'enche kuyanego ntenga ase ebinto biri Yesu achete gosiria n'obochinga obotaka n'oborwaire nabo igo intubu n'abakristo ntobwenti komenyera obogima bw'obochinga tiga torigie omusaraba wa Yesu Kristo tosabe Yesu amabera anyaga gagosibia ebibe byaito omosibati oyo Yesu niga amotebeti ng'a number 7 genda okore ebibe tokore ebibe naende nabo igo kero Yesu atwabeire kero Yesu atorusirie ase ebibe byaito omosibati oniga arusitigwe obotomani labda eno omoibi kwarire chibesi che CDF kwarire chibesi che serikali bona ayo kwenda gwapima gwatanga muntu taliko ase omuntu akore egasi no akoragera tigango tebi ng'eritari ring'ana ria Nyasaye aye no omoibi anchera na ng'aye no omoibi emambi ya bono oye Yesu obogima bwao ase ng'enche nobomaete ng'a chibesa echi kwabekire bogeka kwarire nigo chiarenge chiomwana entakana nabo gokomaete ng'a chintakana chionsi pi ise Yesu Kristo nabo gobonekero kwaibera entakana igo Yesu kwaibera kero konyagokora ebinto biao konochi manya obogima bwao ogosaria obogima bwao wasaria obogima bw'ekiare kiao bakegia gatatu nabo igo ka Yesu obogima bwage emambi ya bono egere Yesu anyarga okonya egere ebibe biao nayo nyoro koigorerwa buno mosibati oyo igoreretwe Yesu akamotebi bahaba abagosreta ganga ibare ngaibachia akamotebi ng'a mbaiyo akamotebi genda nainde tokore ebibe nainde nabone mambi abona inche tigango tebi ng'a naki ancha Yesu tokore ebibe nainde onye kwabeire omoibi engaki entambe tigano oboibi ase ng'encho amatuka agabereire ang'e na onyono omosibati onyata igetigwa ase Yesu ango onyendiri bamukorete garia ngo bamoitete amagena akwere garia lakini bakamwa bamoreta ase Yesu egere bache gosoera na Yesu ng'a
Yesu nero oko compromise nebibe lakini Yesu obongaini bogaika korugoro singinjo nigarengo omonyene obongaini akabatebi onye tikwanya okore kebe kabo mutangani boko mwaka magena nabo igo monto tayo mwageta magena nyonoyo mabos pinigo bachiete nabo igo nae asobugi mobo bwao buno kunya koiba igo labda monto tayo okororire labda bakorunga no moibiore nigo baganyete bakobwate ne evidence bagosambe tigango temambi abono ama abera Yesu Kristo haikire asobugi mabwao nigo unchere yokonya kogenda ama tukage merongene gagoika ngogoita bari inkyo koganyera bagoite hama abera Yesu Kristo karo hakoganyeti agosibye bebiao kwabere gokonya koiba chibese chintakana kwabere gokonya koibe bintu bitago usekaini aye kwabwata kwaria gwate abangase kero monda koregas no akoragera teango te mambi yabono obogima Yesu Kristo agokoa nigoboro bwabene nigoboro bwamabera nigobore obogima bwogonchura obogima bwao lakini enchero konya kogenderera igo tigango tenkobwatwore obekwechera omenyechera tuchokoranderia chera nenga ke it will be too late bon tigango tenga ancha Yesu hasengencho Yesu nyono musibati oyo nga nigo yarengeri tukoria ryogoitwa lakini bono Yesu Kristo agaikie neema yae taitiri nabo igo nyanae enche yokonya kogenda ngoitwore nyumotaraitwa Yesu ikirie amabera ari tukoria rero egero nyare gokomonyora nekero kogendera gochinse niwe gontenga Yesu agakwana na barabuo naende akabora inche nomubaso bwense oyogo tunyana takogenda ase omusunte korende nabe omubaso bwobogima Yesu abakwe Yesu nomubaso naende nekene oyo komutunyana natware oborabu yani namumurekere lakini egesunte obogima bwegesunte mborega n'obogima bw'oborabu mbora ekero gwachira ase Yesu nigo konyoro obogima bw'oborabu nekerore ase nseri ende yabirecha nigo menyete obogima bw'ebisunte nigo menyete obogima yani onye no marwira agocha aikwarengeri oboragori itukondi orarengeri otebinga Nyasaye oborwire obo bwamenyire mwanega mono Yesu ikango ombwenie mbo nkingo chandekya na marwira aya nkingo chandekya no botakobu kwani nche yari getwe imenye ngonya gusaberera abantu yaya nigo Yesu achete kusirikorigia egiasirete nekigiasirete na eri tukoria rero labda nondigereti tora habugima bwao Yesu Kristo nigo Hoko Yesu Kristo obogima bwao niga okoroberio obogima asengencho niga okumurekera kwarwa egesunteime labda twaberire egesunteime amatuka mange yani okorigereriga gwatema Yesu inkinche bono gakyo taranseneria tigango tebinga emambi ya bono Yesu ngogoseseniare Yesu ngokoimokiare korwase habali bagosiri obogima bwabo omosibati oyo yani era ase kerale godre picture konyor buye prepare bunago sidio bugima buwaye lakini Yesu hagacha katikati oborabu bogacha so bugima buwaye naboigo naborabe yani ayebono prepare tote anga liwe liwalo nchobo bugima bwane bwerire nchebona asiri obugima tigango tebinga agwa sori gerete otango bugima bwao bwasiriri oborabu mbugocha bore oborabu wa Yesu Kristo ngocha bore bonchoreri obugima bwao ayonsi pyogoetera emechande yonsi pyogoetera oboruiro obubwensi pyogoetera tiango tebinga Yesu nero oborabu aso obugima bwao tiakonya gwechanda yani ayo okorigeri kwarigeri gose kweta kwanyore kwendo muganga abete muganga atari yani gwatanga oyere tiganga ndendore gose nankonye tigango tebinga naki ekine chibesia gogutuguta Yesu Kristo kweta so musaraba nere omobwenie bwababwenia nero rakobwenie
Nyono musibatio yani oikereire aroche nga bogima bonde mboyo Yesu omoire obogima omoire ponasi obogima nabo igonyo naye ekero konya gwetera amagana yandonsi pi Yesu nerogo ko obogima homosibatio nigarenge gwetera obogima bwainge very violent asenge ncho abantu abanyone nche bamuimugetie labda nigo bamoretete ncherarenge nobo saidi yani labda onyorenge bosa nigo bamoretete bosa egere ikiguga obo saidi bwes piborororo naboigo nahakero gocha se Yesu tiga kwebisa wate abanga o sijui nini inchwa se Yesu bunorego Yesu nigago sibye bebiao tigagocha kwa tarere bibe bimo wate abanga aningona arengo muibi agankonya nigona arengo mutomani agankonya leta ebibe bionse pi inchwa se Yesu gesobono bunore asenge nchomo sibatio nigotote nga she was caught on the act nigarete twe korwa se bibe yani akaretwa kagokora ubutomani igobon enchira ba moretete three described nabera abenga nigarete tukare bosa nabo igona ayo bugima bwao keroko genda se Yesu tiga kogenda kobisite ebintu binde inchwa se Yesu korege sobono egere Yesu agokonye labda obugima bwao emechano nero gwetera ibwe komonye no manyete okwerigereria wate abha nchebono umuntu webona akina achire kanisa matuka mange na yakora kubwenigwa na achire kanisa matuka mange na yakora gusiborwa tigangote mambi yabono inchwa se Yesu korege sobono hoye Yesu emechando yao yonsi pi Yesu nigawo kubwenya Yesu nigawo gusibora labda gweteire kwabugwiria masakarao kwabugwe chipasha chiao wonjo kananire chiobisi niwo korigie gasi tigango tebingana ki Yesu nero monye ne gasi eyo tigana magana ngabono obugore tiko sene chibeso watagaki ngahe gasi nimbwata kamboliga nimbwata kamoli tigango tengana ki emoli tigagwo nyasanye seni abantu banywa mabere ritukoria ukoria ikire Yesu niga koigore nchira nyono musibati ritukoria erigete akanyorwa okore bibe ye akaletwa se Yesu obugima bwaye bugachenua nabo igo naye ebintu ibi aho konya korigia tigagwe chanda bakokore ebibe tigana nabyo byakiro kwa eri Yesu niga kwabere ebibe nyohembiri bya birochikaine ase mwanya bantu mbiri kwabereka Yesu omonyene niga tutebetinga nga muligereri buya habataya imba batanganira iguru namahene nabera nabara tutanganire singencho eine promise singencho omonto oyo origeri omutaya yo niga ahete tukare gesobono yani tabwate nchirendare kuegerera yani nigo bamorete bakama bamoretire kegambiro baegwesiginacha yogo itomonto mutu ya Yesu labda nyanae watene ni gunyone kanisa ime wasome irwe bibe yao watebi gubunoro munyabibe labda nyone kanisa waserigwe watebi gutoba gocha kanisa metienyigo sensita nchaboti gango tebi ngana ki genda ase Yesu nobo gesobo nobu bwao enchere yuwa aserigwe genda ase Yesu beka marwago inse motebi Yesu nche na achira asore nche no munyabibe ndorera amabera na Yesu itono igwa amabera lazima hakorere amabera na lazima agosibye ebebi yao inwe nigo moko gambia ase okobwatia amagana amwanya bantu inche tindi kogambia muntu Yesu monye no gotote yamagana aya nga nigo abanta nigo yani ingo toichira amagana amwanya bantu tote togambia abantu ebina kulingana nekitu igwete nyare bagoteba kulingana nekitu taete nyarebe akore lakini tigango tebingana ki emambi yabono Yesu taliko gambi bantu kulingana na magana mwanya bantu Yesu talikwabera bibe kulingana na magana mwanya bantu Yesu niga kwabera ebibe na indoche na
labda weteire yani orochenga gwatebiru paka gwatebire ekanisa eri kwanza nabo bakongamba mono nchabona atigire tigambere nyumba tigangotengana ki kanisa teri ya muntu kanisa ne ya Yesu Kristo omonyene haiboka esibye gende kanisa tiakorigere Yesu talikuwa buna mwanya bantu labda mwanya bantu nabaragotebi gendorete chimbori tongwanse emi magana yaere labda gendorete chimbori tongwanse erinde amanto batigo kuseinoga tigangote mambi abono Yesu Kristo kweta so musaraba nero renge kingwanso kyomo eri kyarweti gyogoitera amanyinga naboigo ebibinde mukonya koreti nechi vitimbi chisarakasi tigangote nga ka Yesu obogima bwao ase Yesu Kristo ningoboro bwengencho Yesu nigachite korigia egesirete labda kwabeiro omwibi labda ahenayo kolichibe syabantu labda kwalikirwa sinayo regosine chairman yebiyombe egasi yawo ne yokolichibe syabantu kwabalianani labda na binte bingo kwa lakini ayebono egasi yawo ne yokolianani abantu tigangote mambi yabono na Yesu achite koligia na ayebono mutaya yoria kwaletirwa se Yesu erinde Yesu anyarga okonyo omutaya yoyo obugima bwae ningo bware gocha kwaya litukerio no nae obugima bwae onkwera bore goko gendera se bibe yawo obugima bwae onkwera bore tigango tebinga ka Yesu obugima bwawo erinde onyaye gogotigara como semereti Yesu Kristo asenga the moment ogasene komenyere bibe yawo obugima bwawo ngosiri gubore mu basokano tigakoganyo obugima bwawo bosiri gumu basokano ka Yesu obugima bwawo Yesu niga airete obosoku bweito herinde atutorie naboigo labda ayorochenga gotebi Yesu nga no munyabibore no munyakore nga bono no bosoku tigango tebinga Yesu monyene niga abogoti obosoku bweito hagatuabera ebebyeito nae boigo bogori obosoku bwao ebinto biriorochenga obugima bwane mboyo obugima bwane bwasirigwe yani nchebono timbwati formula yokomenya gochimotuga ka Yesu obugima bwao Yesu na abogoreti ebibyeito akabogori obosoku bweito naende ase amachiko aino nigo arikirenga oborori bw'abantu babere no bwekene inche kweorokia omonyene nere tata ayo oyo ntomete nigo hako ngorokia asama chikaria haba farisayo batite naro nigo yarenge nga abantu babere bagoteba nga ngwakore bibebi abantu babere bagoteba nkwaiba haino moibi naboigo ntubono buna bari Yesa akonyire ntori nainde asiri chiko nigo twaretiru ase neema neemeye nere gutukonya nere gutusibye bibyeito labda hayabona kwa gambi webina ase kenyoro kino kero umuntu oncho kiratanga umuntu no morogi tigango te mambi yabono genda ase Yesu gesobono genda ase Yesu omotebinga Yesu batebire ncheno morogi labda no morogi asoko nyagoetani abantu labda no morogi asoko nyagwakani amagana labda no morogi okumnyoka botuko tigango tebinga emambi yabono ka Yesu obugima bwao kero kwaire Yesu obugima bwao nigaho gosibye bebi yao kerago sibirie bebi yao nigaho gochena oko obugima oboya asenge nchere no borabu obugima bwebisunte nabwo okomnyoka botuko obugima bwebisunte nabwo okobutora amatoke abantu embego goita wabutora amatoke abantu wachikonia obugima bwebisunte nabwo bokonya komnyoka chisaiga chiabamura obugima bwebisunte nabwo bokomenya chirojing lakini tigango tebinga obugima bwoborabu nigobore obugima obuya n'obugima bw'obwato bwasiore n'obugima oigoire neneema ya Yesu Kristo
tigatwanche Yesu Kristo n'obogima obo bw'oborabu ase eng'encho the moment okonya kogendera kobere gesunteke ngosiri gutore mo batsokano ngosiri gutore tutamaeti na kitwasirigwa na Yesu niga kwabera ebibe nekera kwabera ebibe inche naye nokogenda asare tomotenga tata na achira asore ngabere ebibe biane na obogima obo bwamabera Yesu aorogetie hasomo sibati oyo nigo bwarenge obwogochenchia obogima na Yesu kerao korera mabebe niga ogonchorera obogima bwao bwonchoka emichanderi kwabere gogwetera obogima bwao bwonchoka kwaba omochenu nabo igotigango tenge mambi yabono haeka Yesu obogima bwao kero kwere Yesu obogima bwao niga ogonchorera obogima kwasibigwa kwabwena kegima amarwira onsipi kwabwena kegima ningane tingo nsabamo naye labda nuole garia obogima bwao rochenga bono bwabeire busa tigango sabere tigato sabe Yesu Kristo tomurangeri egeko gatoko murangeri nigagoika hagosibye bebi yao teba mangana nyuma yana teba tatanya sae na achira asore nche no munyabibe ogankwera so musaraba okandorera mabera na koire michando yane na koire bebi yane onsibie otinyiri tariana korwa se gitabu kia makweri oririka se gitabu kyobogima wakare na kare na asabire aseleta ya Yesu Kristo. Amina. Mungu tunakuinua, tunakushukuru. We ni mtakatifu, we ni Mungu mwema. Asante maana umeokoa watu wako Bwana. Asante maana umebadilisha maisha kwa ajili ya watu wako. Ninakuinua na ninakushukuru. We ni Mungu mwema, we ni Mungu wetu. Ile mioyo yote ambao umezungumzia asubuhi ya leo, ninaiombea wokovu wako kadumu kwa maisha yao. Hata mpanda magugu atakapokuja kupanda magugu, ninaomba ukakutane na yeye. Bwana, ukawazingile na damu yako. Maisha mbaya ambao umekuwa akipitia hizo siku zote, Bwana, wabadilishie maisha, uwape maisha ya nuru mtakatifu. Ninaomba na kuamini katika jina Yesu Kristo. Amen. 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 Thank you sana brother Sospita, Mubarikiwa. By the way, Elieteli Sospita, okay, Sospita na Mubarikiwa, is it your official name? No. It's my name. Like, okay. Official name is Sospita Osiemo. There's a time I was involved in an accident. My life was not there again, but God presented me with another life. So I'm living a life of grace. You're living a life of grace, as a blessed servant of God. Kama mbarikiwa. Kama mbarikiwa. Asante sana mwachumu lili ambia mwana sasa kwa munaitwe asebile bigatoa butolere amarandega asemambe yabono korwa asomo nyakerogo bwe kiombe koro kwa Kenya Student Christian Fellowship Association ore munyakerogo ime county ya Kisii orio ko enekianga ekera baroki wa wido barasi jeskuru G University College Neji High School nero munyakerogo akomeki shwanga at least abana bayangonya bare the gospel banyo linga sae changa aba bakoro babwatoro nabono barenga yani madaba babwatde seminar au bakokora kabisa abana bakona jeskuru na indi babayererie bia muno sana sekazingi ya magokora kendera kwigiria baroki wa baiga bamanyenga Kristo ngo exist yale manyanga obugimo butomenyete Kristo nero gotwa maita wanda bamenyete ndi nayo wanda bamenyete ubugimo banga Yesu tayo so yana na akaigure Yesu ngo chale so koraga chaga kwa tato gotire na inje bona bondo jenga Yesu utakayo. You never know, God might be coming soon. The sooner that we have been hearing Jesus is coming soon might be very soon, and how soon is soon, it's very soon and very soon. Thank you very much. Amen. May God bless you. Timatinga no batanga na yo mwali totara ntakurusembe henga na neo mwere nogo
no goteambe yamono Sendizi TV hasengencho babera abasani baito baime mono na inde nigo bagendete ko abasani baito baime mono tiganya saba siseni na inda siseni egeta seni eke na inde ringana rinde no mweta abasani bane babere ngo nyoma bare wikie tigamatenga congratulations Cyrus Musioma nigo twarenge na Sunday school twakinire bonya sawa museni na mwae no people ndokwa na yuma yake ona tija sawa museni na boigo musani ona difon asanya nere nkobare people wiki yega kigeninkero ona ntobate bigenie wiki difon asanya Cyrus Musioma nyasa abaseseni na nyasa abanchere na boigo tiganto mama igase kansane ya Faith Victory Centers hari kanyimbo yasase na abakwandi Pastor Lawrence na muae na abashirika wa Faith Victory kanyimbo na boigo igorontware ngeme sari umugonchoro tigankwani chikanisa cha Faith Victory chonse pi yasa abaseseni na inda abaseseni bakariti korinde right bibono sana mwancho muligere tata nasema ndiyo studio tutarejea baada ya muda ambao sio mrefu tonyara konyora abageni baikira sense ndiyo studio banyara kusangamo 90 sabali yabo yoboteli usiende mbali abateli bali